temprano, kay pag-abot alas 4 mabagting si Kristo. Biskan tama kadalom sa maramig nga dalan, ginalantaw lang ang bituon kay si Kristo sa kalawon. O bagtinga, ukawan ang tanda, sa kaagahan masimbata, imaw kang pamilya. O bagtinga, lingganay bagtinga, mabatsyagan ang kasadya, sige ha bagtinga. Sa antike, masadya ang Paskwa, biskan diin ka umaato, tanang amigo mo, mabatsyagan mo gid, nga kami nagahalat, sa pag-abot kang manluluwa sa adlaw kang Paskwa. O bagtinga, ukawan ang tanda, sa kaagahan masimbata, imaw kang pamilya. O bagtinga, lingganay bagtinga, mabatsyagan ang kasadya,